Munini wa Mithika Linturi kiri kurwira giti kia ugavana bwa kaunti ya Meru, Linda Kiome, athingatane na kambi ya Meru Kwanza ibariungite ikundi bia kirua nteere cia Marinya na aria baringirite ndebe Kenya Kwanza na seneta wa Meru Mithika Linturi kwa gavana wa Meru kithuranone kiria kijite. Bamenerete gavana wa Meru ikiria bakuga mawirane jawe jamaingi atiujuritie na mirandi kathumba itiumbite kwithirwa ikikinyanirua. Mawira Kirigia gatwetie nkuruki. Linda Kiome, uria ni munini wa Mithika Linturi uria ukumerera mata giti kia ungavana kaunti ya Meru ithurano bia mweri jwa 8, o amwe na athingati na agwati mbaru a Meru Kwanza gukurukira seneta Mithika Linturi, ni bariungirite ikundi bia CBO nteere cia Marinya wandini ya Kirua na ari gicigoone kia Buuri, na kubokiria na njira mwanya mwanya mubango juria jukubanganitwe ni Patrick Mutuma, uria ukumerera mata giti kia MCA wandini iu na tigiti ya kiama kia UDA, na aria atongeria bau baringirite ndebe anene murengo jwa Kenya Kwanza. Turingira kura, nandi Mithika Linturi nontu naugire nakwenda kwija Marinya. Ka twijire ikumenya kethira bukamukaribisha. Bwamukaribisha? Ikenda mucibi jwa UDA jurungama, William Ruto ari president wetu, senator wetu ari Kathuri Murungi, Mheshimiwa Mithika Linturi ari gavana wetu, na mheshimiwa wetu nawe ari uu? Ari Mutuma, na bukorirweni Mheshimiwa Rindikiri, nontu nwe mheshimiwa wetu wa UDA wa constituency iji. Mbere ndungami gitine kia, kana ntangurutana na Kirua nari na kiama kia William Samoei Ruto, kiria bwanthurire na wingi na wendo, tariki 14 riria twari a nominations, na ndi na mma tariki 9, o juria tuugire kairi, Mwathani nambitikiritie na mauta, na nkomba kwatha Kirua nari, na nkomba utegeera Rwanda, nontu ni nciariri Rwanda na ndarererwa Rwanda. Ari mbireni kama burienda itonga birijanairie na itonga, ibukwenda muntu o nthiguru okira kinya ugaitia methene, ibukwenda kinya ana betu bokira baitia methene. UDA ni kwenda Murungu, ontu gwi biama bingi bikuuga tariki 9 beja utonya. Beja kujukia iti tunisa tutunini tukathithia atia? Iturui bukenda biama ja biu? Bukenda tariki 10 butuika babu uti na bukuromba untu kanisa kenu kanini? Bukenda uu? Buge, "Azimio, Saitani ashindwe." Azimio! Ira tweringira UDA kura, ibwendete Ruto ibumbirire bukamwa kura ntariki 9. Enda kwambiria ki development, pesa kwa mfuko, kwambiria muntu o nthiguru, ekuru bara bakwendia marigu thokone, mboga na mantu jangi. Nkuruki atongeria baba ni baringirite ndebe Mithika Linturi gutuika ngavana wa Meru amwe na njuri ingi ya UDA kumitetera kwewa twanya, na aria bameneretie ngavana Kiraitu Murungi ni gwika mawirane ja urongo na kuremwa kinya kurikia mirandi kathumba ya witi na mbere. Ari iji ibumitumaira, ibumitumaira ka yaki yai. Ni ai bamami bakwa na aturi, ni ai yaki kethira itiumba ututethia. Na gintu kia mbere kiria tukathithia, na Mithika Linturi ambirire mbwire, gintu kia mbere twatonya thirikarine, cibitari iri lazima ikarugurwa na ikirwe ndawa. Buraigua anene beja bathura munini mwekuru. Ibutikwona Linturi? Linturi ndona arira ndoria antia. Cibitari atigite agite nara kwao. Agita King'ang'i na atijanirie gutinya ndawa gutimbi. Ethire mwekuru okuewa mwana, mwekuru e wenka. Karire, ngavana wetu karirire. Niu bukwenda? Ii? Uge thirikari ya Kiraitu King'ang'i icindwe? Nicindwe? Twiji Kiraitu nkuruki e babui, nontu itu tuta ofisi ewe tukamwaga. Kinya turi MCA uu e ngavana wetu Kiraitu Murungi, tutimwona. Kiraitu Murungi tutimukinyira na kinya thimu atiumba kujukia, inya tumuringirite. Ikio untu tukwenda guchinchia Miru, na nkurigara ni ata nontu Kiraitu Murungi ateja antu jaja, ona no kuume ruuji, kenda bwithira bwirimaga na ruuji rwa kuuma nthiguru, ruuji rwa kuewa i Murungu. Magita jaja, kwi muntu umwe uugaa na aria county, ntiriti uu bumbonaa. Butiji bui? Ainya batu turiti uu twonawa, ari Marinya mbireni bwega. Aturiti uu twonagwa. Nkiripotera Weru Juma kuuma Marinya wandini ya Kirua na Harrison Kiburi, mbita Mawira Kirigia.